bo bagokora imirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebereria kindi kinsi uraganie bagotebereria company ya Mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges ao bunabono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwata Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwata tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erange neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Wériro bya mwancho wa muligarali chinsa ninye litukaligala lero li aramisi chitaliki 13 omotienyi ogatatu omwaka wa 2024 egene kionga chinsa nye mwancho muligarali chirigongoro kwa Aaron Ototo Nyangiri na korwa asensa meme manyerelio nigakorwa Wilson Makoli na kionga chinsa nye nigoto chakorwa ase county ya Nyamira astokonyamuna omo DCC bwe county eyu gose omo county commissioner bwe county eyu asirita Erastus Mbui niganyari kabaga kwarira meroli eyu yanyari kabaga kobekwa na serikali amo nebirengo obye serikali kweneke abuna amarwaire gosesegi ya marwaire atanjiri konyorera amatunda omoske Erastus Mbui nigari okwa naiga asiabisiaye amo nabaliki bamangana. Kwa majina naitwa Erastus Mbui, County Commissioner wa Nyamira. Ni mambo yanayohusiana na watu kujitoa uhai na wakati mwingine pia mauaji. Visa ambazo tuliona moja kwa moja, kuna kile cha ambacho kilitokea katika Mbaa, kuna kingine kilikuwa vita vya Mandanda kuhusiana na Ndeni, kuna kisa kingine ambacho kilikuwa kinahusiana na upikaji wa pombe haramu,
So ni vitu ambazo tunaona zingine tunaweza kupambana nazo kwa kuondoa mazingira ambayo yanasababisha, lakini mengi zaidi yanahusiana na jamii yenyewe. Msongo wa mawazo ni kitu ambacho pengine wale wanaweza kushughulikia ni wale wako karibu kwa zaidi na yule ambaye ni mhusika. Kama mtu anataka kujitoa uhai, nadra sana atafanya jambo bila kuona dalili kwamba huyu mtu hayuko sawa. Ni jambo tu. Tutigarite ase kaunti ya Nyamira mwancho murigereri nigo ebunge yenseme yugo se enseme ebunge yenseme yugo nigo litugoria nyarako bagigwetia egento kamete muna gosomo soro mate muna county fiscal strategic paper eyo ere goika shilingi bilioni 7 na chinuguta esana nemo moyiga yugo sege kalekyo ebikarebyo byebunge benyaka bikoragwa muno mokonyi ebwo munogeri gosomo speaker bwebunge yo omosikia pere mukaya nigo boigo banyarako bakorera muna nigo babwatia amaganionsi korengane chigwadi emerongebere chire imeye county yo naboigo nigo bairere bagerio kobori aba MCA bonsi kubwatirana na gotiga chitobauti chiabo elikonekaria abanyamira amagendero roboti oru rwareganirwa no mulikito podcast okara negati yaba MCA hanene bakoa umuspika Okero Okoboko abo banyarako bakora ebikaro bya bunga mashinani me wadiga yeri goma na wetia county fiscal strategy paper ya shilingi bilioni 7.5 nemo iyo hera kunyaraka bage gwetu akobe budget bene yo mwaka chiri 2025 mwaka chiri 2025 nemo iyo kurengana muna barabo hera kunyaraka bage kwenekia amagenderero au report ya itabira included igasete gatangaza about public participation area renge Kijauli igoro twaetirie ekora kori twabwate epepe iri twabate are korwa CFSP county fiscal strategy paper eyere indicator ekoro kingie budget yochikoba kurigana na magania y'abananchi baitu banyamira na kilo MCA oyo toma the world based projects twaji capture twabika chonspikire word nebwate the world projects okwanekerekyo hegataba MCA nigo bagendreko bakomochianene erumbende yo yaba MCA bagendreko bakoreta engusana ntindi asono baganiri okuigwana kwenekiwe me county iga Enyamira nari koboria iga abashimiwa bali baito baboguri chirungu tiga batige ekisegi bana amagendera achakire titoko nyakobale rusikari ngantu bwati magendero Nyamira kuna abashimiwa babwate amagena n'ekinyimbo Nyamira igo kirionse togokora kende ngio togokora kirekebe na ndonde wigwete na bunge mashinani yembobere koti nekorete ki nerororo nyina bo nigo bagendreko bakomochia egati aba MCA abo bako baseme biara ase oigo baganire eliogi yomusubati gosikwa na maneno ya kwamba sisi ni legislators na tena bado hatutii zile sheria ambazo tumeziweka sisi wenyewe. Unapata koti inaamurisha kama judiciary. Kenya tuko na executive, tuko na judiciary na legislators. Judiciary ikipatiana mwongozo kwa legislators, watu wafuata maneno ya legislators unasema. Ngabangina tutakiri gukwana. Ando soko ruma hada bangine agendereire mukunguna kuruma yaye. Igo nto yabo saiko. Igo torane purpose. Abangina kenyo sumo sasa gukora mungana agakora na agakora biyamona nonye nabo niko bayiwire mirango hasi bono ko cyase bali bonsi baranyarako baba kwibwatanya munero mbeye iga eri kweneke buna magendero nati kunyarako baga kweneke wimeye county yiga ya Nyamira bari bari gukorama karaba korere gas abakunya gukorama karatikana na baru karaba gukorama umaya korana kibindu bya bikoba njabuna botambe ngukwana ngura lyo marembe na ndengiro renga na bogo cha kesegi karokwa nyorere ngubuore okobeka makombenso beka matemoinse usuke mutwe na wale wenzetu ambao wanaendelea kumpinga na waomba mvuke sakafu mje tufanye kazi muache denial amkubaliane na maneno ambayo imekuwa imeshatendeka ishakuwa ikinko reporter getaseni kya ubonchete kya Gatembe kugeiga ime yewadi yerigoma egotoke me county ya Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp okara
Totigarite me county ya Nyamira mwancho murigereri ni mugavana bwe county yo Musike Amos Kimumenyeribo anyakaba agakwerera bwikiranu buna nigatunyarire kobaga gotema chinjira ao chokoleta omorembe anene mono ime ye bunge ye county yo yatwalire okungusana na gwetira ase ebikundi byabeire bibere gose ebikundi bya MCA gosaba MCA babaganire nakoba ebikundi bere ime ye county yo egikundi kamuge korawa amo no speaker Thaddeus Nyabaro anaboiga ekendigia karawa no speaker Enoch Okero kolengano mugavana Amos Kimumenyeribo nigo Enoch Okero atigarite koba muna speaker bwe county yo ya Nyamira. Jemno mugavana na atebire kubareta amo lakini wakanyachiguru bwechibere chile deadline stances ndete ebwe etaite koira nanse tasoa mesa tokwana kende nke yokera asinya abantu akarabanjire wisarasense Wikirabano iga tina fauro lakini tina atika ningendereta ndete koreta elected kwanza amo together tukwane lakini wabakene barobune speaker ebekire kisheria obviously yakorwa Enoch Okero igo wikirabano iga na bere igo wateona mbana wakamwe meshahara Ndutu assigned meshahara because mbabwate director. Iyo mondo jawadana nyaribo bwangire gotwakane meshahara obuno borimo mutupu. Tukwanira obake Chingagi checho nigo omo governor Amos Kimumenyeribo boigo amentre buna nigagenda kurigereria na koena na amagandero ao gosokwarikia amagandero ao ime county ya Nyamira kuwa mono ase bwagachi bwechipara asanyaka bagatabna nigo bwatenanire ase kagwatakane mbracha gatukweru kutwe enyinge na bunera nyaka bagakeo bwagachi gosokorosi bwechipara kingogen echo ngogendere boigo niganyaka bagatabna mirobernero yo gochikane kebuna nyagitali ao ime county ya Nyamira kochire konyora amalyogo Nani mumanya kere nyombe korwana amagendero na bao slow down unabono si department chonsi chigende gase yabo omwako yo twa debete to registractor jende te gase jakora nyamaya siga break into two ya mekanda kyabanyoro ninde kanda omwamo ya kyabanyoro akanda yo gukora borabo agenda botutu ya not mogirange korubo mwama ende bokere yo gukora not mogirango echo wet mogirango kire ward ne korwe chigas chichibara phase 1 otwa datora akora 15 kilometers arabu ejira atigare tuchikora phase 2 phase 2 ibone jo depend on the size kyaji ward nje chingare aka njiro chinyenge yake iyo nabato korera chiward Jones kyaji ward Jones na bana banyamira na notari otanga kete kure iteri go charia onsi babwate right okoro chibara bypass ya moto okora as accounting karu 50 million na kura ngoro yange 100 million koruya ya center go Nyamira town ya anzirwe igo mobe patient magenderane na gendereta kende ngeo gete nini lakini utoko kwa mkazo all the time kilo mwaka unatoa beka maana chibara omwaka uja tobeka mkazo amana amariogo na ntogo bushane succeed or take off the ground igo jamo tubuaterana tigama na play mu game na governor tadi ya Roma nyene county onye ko bwato bas
na mwanjo muligerali bado tigatese kaunti ya Nyamira nigo igatia barai kurwa sense meyo bakurawa amo no mwemsi yo mukoro o township Robert Ogwano banyaga bakumirana ase banyaga bakomochia igati ya MCA abo banyate ko bakumirana amo no murai wiki amagia ODM magigashi chiburaburu kwaneke wa ase igati kya Gusii Stadium eikiaita ase omoyiga bo kwarigania chi uniform chinyi che timu ya Shabana Robert Oruruganiwa no mulikito Fatgad Gisemba abarai aho Croise County ya Nyamira nigo boigo bagenderere wesokia na kubaraga ibiara aba MCA Croise County ya Nyamira anene Croise kia makerekia ODM asoko genda na kuomerana no Muske Raila Odinga asoko musaba amabera kubwatikana neki yakorekana ekero Muske Raila atara goika segeti kia chikosori kia Gusii Stadium ekero ekirabu kia Shabana kia bwate omoyega nandi tigatokonde mwe abari bachita barayimbara baumeranete bagoteba muna Bagusii twisaini bari no batamanye tinki bagokora Bagusii twisaini tinga kichionse ekiara ngara bagotana ne onangara mangana ali obusonge stadium nese igia koba ari chombe che busonga ngoze chombe che uma ata ali Masai Mara inge bataraje roba kore segieo bacha gotana Bagusii wone chisigi chigo chikoba Mugusii taratanga segi ende esegi atangasire neyo koreto borai wekene oborai bokoreta magendero bori bokororekana nonye nigo abarai abaiga nigo batebire ensemo yabo buna omugusii nigo barometerianza ase okwenekia komobwatia bare omuske Matiang'i naenda ase gasi akorire team instructions ipi igago perform na kiagarire omugusii oitabire otebire na Okengo Matiang'i nere president ya Kenya ebisa kubyonsi byatoitabire na intutware ko sababu no omugusii abatu asupportire miaka yonse na baro gutiga batu support Okengo Matiang'i abe president ya Kenya na kimogoteba tuabeire to konya abantu bisa kwebinde buno mogere tuabeire to komokonya abarai abaiga boigo nigo baganirie omugusii omogima koba riboa erimo na gosoa ase kiama keria omuske Fred Matiang'i arache gotenena amana kirokyo chingaki arache koria ekerogo kyo burai bwense enga kimunyori story ya magega no muntu abate isiko ya nyachae etua mutigete ndije tukomo bogoro onya gotagete komanyango muri ndora no muri kabeisiko Matiang'i eto taita abantu muna babo nyonka abantu chisengete kitu kurusi babo Kongo bateni ni kabisa imara bago tebanga Matiang'i tokore toko materia esoboro eto maraga eto ko materia esoboro to base con eno na banda abaisiko batakete go twakanie mitwe ayeto go sigete sana to base kuya kobonyira ekiagera ayeno monta abantu kenyenge mayanje muno gochigocha abantu bakomanga nesera out ensemo yende nigo batwarire ekerengerio ikiao kubwatikana nogoswa ikiama ekemo ekyo omuske Fred Matiang'i arache gotenena aroro ekibatebire barabwo ase oburai bonde nigo baganitie bechorere omurai oyo wa magenderero era abe misleading gotebanga atogochwa kero omonto korwese patiari especially these local positions but as a position ntotake kero Mugusii as a political candidate ile gochigoto korgo ere as a presidential candidate lakini aigankaro ndoje tuomana ntonako omunyokani Kingo reporter Getembe kurwase ewodi eyeiga ya township eibe gotoka meye bunge ya West Mugirange County ya Nyamira Fatgad Gisemba na ya mata ya mwanchu murigali tukulia lero nigo yaboka nebikuru bitindi magiga yo mwanchu abo uyore musaibu myaka yegatu akwerusya ogima ase egotebekana abuna nigo goseni kaibuki gatambo kirigyo kubwatakana amono kungusana na amo no korutirana egosogwo gonjurena chingwana egatiaye amo no morugyo ye umurali ito gose omorikyo ito Dipon Asanya nigo atolelyo roboti urwo bunaroko bwatya Asenka yomuga Kanyabaro nigo tuomerana nekiriro kia mayanda maega y'omwana Bovid Manyabaro gotoka gasuguna ine ero mwaye Yana Grandis osibori Nyabaro nara ire na igwe bikuro
natabuka nasoka nyora mukamurone ukorera muwoni pasuti onye nyentire ngoro ku Daniel Machira ku Simon igonde youth representative ya Murenda Ward yarenge saa 5 ya butuko uyo nyagusira pasuti igare nipa ya nega igange igotuigu chikuitwa chapakororo tapiko twanyara kene iga aisungeti chinga kiki kerirete egekora buneke gegokoreka gitaramanyekana umana bali na mukaya sana ono amanganayi twachitokanyagamba akaera omuneli mumurandangireti antebeti mama njuma tindiko bisantebeti mama mora oyo ambole tiga imana yo mukungu no musaje nereri gatureka maisonse ndi kamanya imeyane nkyarengereti edibona te bale ni kamatingate yumuswati kamateyaya koraki rinde kente kyokora nekibe mangana ndara atokire ose difference jine chigotoka kura gamba turi nere na baonya rinde bagendera buya latest bono libona yajite gotoka andoche nyagusira vidma nyabaro nigare omusaiwe myaka yegatwa tutigari ngomuntu mbuya mumurure hard working ande boigo no mumurure gwatamasikana na sekinyoro ekenyoro boni ga go kumwate so wa matu kumwano yabwate oja sabantu ga ekenyoro atari kura monda atari gokorera onje gende omuichano maega yere korolekana koba no mogoko munene aburi tukoligoro litukoligoro munarute gasi abusu agokora usimo ni gachete uri no mogoko kurwa abusu na temiro kubuli jiposi chae ba tebirenga siri tukoligoro na lienge no mogoko sana kena buli tumunoye onte binga mumuro ya chagete kumubolinga no mata magosa ya kamuri magosoki wone kira muri magosoki agateto nyamanyeti ngagataka kumubwate bigoti ekera da kumubwate bigoti lakini tamo korreti kende bono naende bono chitoro chikabaira bono nganalia atabogete akanyoro uyu mugako etariburire ogochero akanyora yesungeti abantu bono nigo basemiwe murabaito mwanyomire ekero mokorro bokongura saba subati mwalentire mwatangana kotaya baibuli batu alenjera bakomanyereri wamanyanga kyo mwano onagosira otutigire nkwanere ndonge na mangare mechi abantu nabo bagweta naiga okororanga anda teranga seitani ore tebirenge ligesa kweke kiagera inchire konya tukugamba ndoche ngare oja konyereta nabo twa kugamba kero kende nande lenda epukane libolyo neli korwa sabanya kenyero ninkeke kyairete omumuroyo iga kumirana namakweli chingaki barenge nyombeye mo nomonginoye Uripoteri kataseni kia okoro iga ase location ya Bokeire Bitare kutoka ime ye wodi ya Murende bunge ya Bonchari eletera na inkoro kwa dipon asanya Mwanju murigeo kirabwe tokwenda omoti moko mokeigo aso kwenda sensemeni ya kabiri studio tujakaba tokonyora obasemi bwagetembe korwa somugaka ocho nyambasura tokwerna ngenda kumanya mange imeye kionga chinsenya Bagaka ninjo ninjo getembe ninjo dorome mangana mati bagina ninjo aye ngakiondigereti gapo beigaya yo mokendi oli go simuntu kiaya mungino oli mugakoli no manyete ngai tata kwambwatire mangana baragoli batarutenje kara bantu mbagachiro boragoli chinje chiaru tuende ngana yakoraki yamanyekana ngana bayaliga bona tate ngana ikwambwatire yo kubwati nyarebo yo kumubekerera kangana kabisa ngabona akana bakali ne kenkeriga iye kwambwatire mangana baragoli batarutenje ngana ina balimba akonyora nabo mugusia tena kwambwatire mangana baragoli batarutenje data kei poragoli balingo bakuruta chinje kabisa ba chioro kinga ekenkeriga nekenkeriga kei kwambwatire mangana baragoli batarutenje aina mangana makongubuli na ndite terembwate kena ngento tamanyeti pi tukimanyeti bwana ko binga ina ya neroyo kole agakora chinze agakora ngento kiye gedata taiyo kwambwatire mangana baragoli ukona konganja kanja kuna konganja nganja abantu mangana Bagaka ninjo ninjo getembe ninjo dorome mangana mati bagina ninjo
Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeito nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati ali aye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukugania gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chingagicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex niyo muchuyigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kila nafsi na ita Tuichende kuralia ogokwa ku mwalimu Anton Nyatuka Kirande ogokwa kwaraliwe ku mwalimu retired Anthony Nyatuka Kirande igo ali umugaka unyagusira Teresia bwali ise mungina Stella Alice Monica Sofia Daniel Mary Rubina na kwamboka n'umwana gwabalinyagusira Kirandi Nyamima na Sabina Kemto n'uyu mwabo Baskaria abalinyagusira Nyamima Ugoro na Umusa bamwabo Tongi abalinyagusira Ondieki Kerongo Ongeri Christopher Alois Nyabicha na bande Mokoyoye Florence abalinyagusira Nyabira Unyego Joyce na Jomo Isabiara Matagaro, Keva, Ezekiel, Kenneth, Vincent, Mura, Oseko, Elvis na Chris. Abanginarume nyagusira Ondieki, Onchuru, Nchama na bande. Nkolera ya nyagusira Mayaka, Mururi, Ukemwa, Mangere, Onchiri, Daud, Nyachae, Moseti na Obwaya. Isamoke, Peterson, Kirandi, Obaiwa, Jared, Laurent, George, Monchere, Fred, Nyandago na Daniel. Inyina rume Kenneth, John, Josephat, Firis na bande. Nsokorea Diana, Mayaka, Kwamboka, Whistle, Liki, Boyani, Ayora, Robbie, Sheila, Davis, Vivian, Blessings, Evelyn, Isaac, Doron, Grovia, Chanel, Sean, Teddy na Austin. Nsemo ya nyagusira Muruli na Musa. Muchango monene nobe Jumatatu kiraliki 10 mutinyo ogatatu omwako yobwechirwe na 2025 nasaberwe na kweni wa Ijumaa kiraliki 14 omutinyo ogatatu omwako yo ase enkayaye ya Geteni Kibirichi sublocation Gachuba location Masaba North Ime County ya Nyamira. Kuno kwa tuaralirie ku mwalimu retired Anthony Nyatuka Kirandi.
kurwa ase studio cha Getembe Television Getembe Radio twatumire engora na magombo uche sabairi nabamate Nyasaye abaremie mahini na Bwana watafufuliwa. Karibu na ndo mwanjo muligire togendera ni kionga chinsa inye aba onchirili au kurwase chiro ya Nyakoe yugo toka ibunge gitu cha South county ya Kisii litugolya nuga banyara kwa bakomera na ase ogokwana na gusangiria birengera ligo gusangiria birengera igoro yeganga yokuganigo kinia echire yugo ika ase birengo bya municipality egarengera Kenya kwa bage gosegetwa negatia bonchirili kolende egatia banchirili nande banyaka bakomera gane tambugeregyo goika amagani gwete gosebirengo tibekera nigwe ase echire yuo emaikoegwa ekiwangegyo kia municipality mnagotumanya mulikito Daniel Ontiri Nase chiro ya Nyakoe imeye bunge ya Kitutu Chache South imeye kaunti ya Kisii ase karo kialiganigwa kyogosangirire birengelyo gose public participation ikialetamo abo bisa bebango nabonchereria korwase kaunti ya Kisii MCA we ward ya Nyakoe amo nabonchereria ase keroyo mo arwe birengerelyo bya igoro yigetambukero kyogokine tauni ya Nyakoe kure sub county wecha sebirengo bya municipality. Ya kwanza tumekubaliana ya kwamba kuhusu boundary ya municipality na sub county, na tumekubaliana ya kwamba kila kitu ilifanywa na tutaangalia kuhusu ile malipo inatakana walipe kwa ushuru. Ukwana negetasini kyagetembe kegeke magayo gukora igekarekyo egati yabonchura niko bagokera igetambukirikyo nabake rolekana gugipinga nabalia bapinga niko barua chisababo chikubwatia ari tangani etauni ya Nyakoe tebwatie birobu bya butuko chi street light echio chikokolemeremo boikiranu kabere etauni yo nigere enchabu namona sensemo yechiro agatato ebango erachi gusangiririrwa nenyinge kolenganirwa nobonene bibyasara asensemeyo na igote baraba tayari kurebangenene ngana yabe kwa chinguru no mo MCO bo kokwa na tramangana yechile titorrenga osemba keriwe bango so ebango baranyara ko ba comfortable waka na elinda bakole biashara byabo asenjera molembe nale gosaba mugabano ito Paul Simbalat ntoligoka na Nyakoe tebe municipality la Kirinyakoe na gataoni kao kinabono akonside abantu abakore biashara bya Nyakoe wodi kera abanabwa bakibechikura bae elinde bakeyi ebango yabo bateba magania yo haisa goikiraniwa na baegwe chinga kichu kwebanga sobonchoreria lero lyo nawo bagwancherana ekerenge kyo ke municipality one cho ntobugati asa abantu tokogenda twakengana taiyo torigeria senso chabu tokomora asubo chabu tokomora se endiba asa machi mase sasati to tuare go sabanga biko ba implemented then nalitora abetayare gocha wancherana ekarutu abirorire na kuandera kuna chachi license chirichi usikane na nsema ya municipality onye baadhi Nyakoe ya very municipality so tunasema ni sawa kama iko municipality lakini bone kira bako tubekira chi license igoro bone biashara bya menta bya bayigoro ikiagara ga ntubugati offices ya serikali chinsini sana ntubugati bintu binge industry nchi ya kene nkeyo gaiga market ne nkere market day ne go konya abantu bawo ni bintu here and there so chirate chiroro chibekire go chire igoro sana ikina kituta yeteko ta abatiga bakei no bakorokeri ta municipality tigabaligire biashara kabira kibigo korworo economy ya Nyakoe ngakingana baira ni chirate chirinse mbaga so tubekire rate ngasenge njonga tukuru ku municipality batubekire chirate chigoro ikina kigentu ekemana ni balete services chitakiri chons public toilets balete bintu byons bibiri abande batebire in addition to that ututayete koboliga rene Nyakoe kiabete municipality omogao ito chibasa chiri chigondo bwate municipality chibasa chiri chikoru World Bank chacha municipality eshaya ito Nyakoe nererie na chibasa chiakabeta allocated irenga chiakorire kende igaiga within Nyakoe aiga nigagocha boigo chinga kibirengo ase chitani ao bigenderete kurigiririgwa bosio bokeniwa na mono ase kaunti ya Kisii kureiga sensemo ya Nyakoe imeye bunge ya Kitutu Chache South ase kaunti ya Kisii mkoroba derege taseni kiagetembe literane nguruko Daniel
Untiri Omoteneri wa mang'ana ya bwerania ase kiama kia UPA gose United Progressive Alliance ase koyore omomenyi bwe county ya Nyamira asirieta omwoyo maranga nigo abere bwangoiga ko murunganiria na komwachia chingwana chiaye omurai bwe kiama gya ODM musikirera Murodinga igoro ya eganga yo murai gose mwasiri omukoro omusike Fred Okengo Matiang'i yokugania kora ensi ya Kenya buna omo president nigo boigo airali bagerio na kobolie bali bonse batabwati bande kwenda kwelikia bunenchira yamo yokwane kibunango chibali gutwara chikura jinsa ine ase obochori obonene boli bosio Marieta nje no mwoyo maranga UPA Strategic Communication Advisor umusikira Odinga ngwa chaga Kisi Stadium ugatebanga bagusi baito mbaraba ne ngenjo ina numbers chokurigyo bogambi ngwa etwe nafasi yoko nominate umugusi go chie cabinet oyota toete bono iga no to nominate chiwaziri abagusini baba batatu babe bane babe sita mugusi okoranire naye. We are done. We are now ready to move on with Matiang'i. Even if you give us the position no isa oto waziri wa match oto baka we mukobi nyongo ntota etimanga naye obo waziri bonde bonse bona iga mugusi we are set mtua etwe nafasi yoko nominate mo waziri kuruseito to nominated but korato ni sawa korato na bogoto lakini bono iga as Kisi etore maega ya UPA maega yomoske Fred Okengo Matiang'i. So I'm urging you bono iga kubwata ekebande is the most important thing. Abantu baitu batabwati ekebande gaki digyo muchibu ogo gende se Huduma Center apply ekebande na mwanjo muligere kirabwa no tokorera amang'ana mayaye kionga chinsa inye hari tukerigali arero ria Alhamisi tariki 13 chomotienyo yoga ogatoto mwaka wa 2025 tong'ang'ambo ya mona senga nje kwabire amona intwe kurwe mambia goika hari tukgoika chinsa jiga asemero bilionsi yogo wachira ya masa ya mogwetera segeta seni ya kaiga jeni gongoro kwa Haruni Ototo Nyangiri kurwa ensemo yimenyereria nigakoro kwa Wilson Makoli toganirio ogenda gutwara oligererio buya imenyaga Tembe TV kiongia mamusi na boigo twara botukobuya Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate etime tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex niyo muchuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers